Imbal pa Hisusin na anta iya ng matinudluan pagi ta paanggid. Pag dumala ta Dios, pariyo ta matabo, daw isya na itaw magsabuag ta binni na anta iya na uma. Adlaw kilom, bugtaw mang kanunan, daw gatunuga. Mga binnian nan lisok, daw gatubo, maskin ula din na intindi, daw ino na pagtubo. Na anta basak tanan na kinanglan tatanom agad magtubo. Una, puunan gadaon, sunod gauway. Daw tauryan, may tinggas na mga bunga. Daw inugon, miling dayon tag iya na anta uma, daw magdala ta panggapas, tak orasen na aniyan.